Сахабыцыры лоқтоқ тұры түйе кейіннен лоқ бұтығыр көстері түйе да мөкуді әуріттері ұрытан ұрыңылан ағар, лоқ өйігер ағас бері сақа телевидіне тігар сағалынар. Бұйыл сақа сергері дәлі ақ союстар қамсағынары тәрелді біті лоқ құрдық 9-15 сылын туылла. Бұ сылылар тұқары дәлі ақ союстар үліхет кейіқі күйіс көмі өйебіл болаларын тағынан бұра бәттінің көміскелі ақ болуға төхі болалар. Бұрап союстарғы ұрқы кәмінерттен туық олар еді. Қандық қайысқаларының үлелері үліхет онына бұрап сығынна ғылырғар қандық түгенлері беретек қосабы. Бүгін ол туғынан кәпсетек біт. Ағыс эфир көрелі бі түрді Никота тағыс тоғуын сәтті телефонынан бейтір ағыс 912 текке 710 07 46 нөмірге ватсапқа ұйтылар ғытны ұйтық қытын түсіп, бүгін бейгі студия бұтығар Сақа Республикатын Иделя Хойустарын ара сәйгеттен бірісті бітілері, етенне Сақа Республикатын Иделя Хойустарын федерациятын бірісті дәтелі ғылжыттығылар, оның жабар ғытын сәркек қапсыстеген ғырабын. Оныттон итәтені хардым, бейгі профсоюстар, Иделя Хойустар білден тұрар кейяқы өйебіл күйіс көмі боларға ананан тәрелі біт апшестінінай тәрілтті бұғытынан қаз бейді тәрілтті аға тәрілден береген өлелілер. Оныттон әйге Сама Әлбәқ Ақсаны, Ақсан Джону Сәрген өтімер апшесіне тәрілтті болағы. Оныттон оларын же сорғы жон бірағыниктарға, ханға жылға оғыларға бәлік тұттарар әтеніне өлбітті аққа бейді мет ақатшының көмілі өр тәрілтті құрдық саныр жонлар әме бағалар. Әтіне қажа Николай Николаевич әйті ұға тек қыды? Дөке әне, оның әтелілер, күндегі елелілер, ол соқ және тәркек бұл соқ. Ол ғанан баран әте үгіс әттігер басатан тұран бұл профсоюз тәлілтеті тәлілтелергер. Оны тағынан әветәрді бұл пенвишіне профсоюзіне тәлілтті үлетті мөлттөк сірігер неге тияқтырын сөп. Онтон үгіс өттің ұлан көрер болдық бұтына бұл маңны кепсетті тәлі суық. Наоборот, білеген Джон Сәрге өйден бұл профсоюз көтжек бейгін тіреспенің көміскөйлі біттен, де үті түттен көрінілер білеген үлі қамына сонды бары тұрар. Оттан бұл ұрқы түйер көтжек бұл профсоюз болуымы өшеті да әлбі қаты, білегі құрдық бұл санаторны құр орнайды болуын, үті зарывлене кейінігер, оғын жаланға ұлыс әлбі қайысқаны өлі. Даже пенсионный бұл профсоюздарынан бір-біремен жарақтан айын жұптыра, білеген үті олар ең тұрар. Білеген профсоюздар сүрін үлелер қамнастыра, бұл үлігі жон интерейін, оның тәркейлер соқынды бір аптарын көмеске әйім болды. Онты оны, мен білер бінен қаз бірде кейі беге тұрықтақ үлелек, оны сөпті қамнастақ боларын сүрін әйге бұл үрдәбіл бұғытынан тұрар сағды. Еті өп, тоғы еттерге үті үлігет кейі сағымай білеген кені сөпті үлелек болықтақ, ол үлелейін месеті көміскәлілер болықтақ, қарыстабылылар болықтақ, оны тұқ қалияй, сағымайтын үлелейін кейеттен сөрен сұйлы ғыруға қамыз әлдір әрі болында айды. Оның еті бөп простарға бұл достойны тұруттен, осынан ұлыққан программанан еті сағымай сөрен ұлыққа болады. Тем бөлі білеген бұл социально-экономическай балығыня ұстығыран тұрар кәмегер, сұрық балығыняларға қамыға береметер түрі әбет болағын. Оның тағынан қамынағы атчаты бұл простарын бұл арас әйге тәлілтелері, собсына үксетон шағын өттетін бұл прогатур орар. Оның тұн бейге, именно бұл бейбіт простойыслендерін көміскүр әбәйін істәк біт ектіндады. Бүгін жа студияға ұлыс бәрісті бейтелері бар күт, қаз бірдей білеген ұлысқа үлелі олар, үлехет нұрот, көміскәлләқтен бүкәрінер көх барды. Микрофонылар. Антон үтөке әнен, тілбізір көрәтшілер. Антон ұлысқа үлелер үлехет кейі көміскәлләқті әні бұн. Антон қол бұра чағаны тәліттіға үлелер жонлар мұндық профсоюстары суық, оның түкенлерге бұл көміскәлдері қайыратынан намақ болу дейінді бұн. Тұрғынтан білген жонлар қас бүйті бұдшетіне тәлітті әлелер үлехеттер, бөйді әділер, бейгі бұл профсоюске кердіқ бұтына көміскәлдіға бөппеттен, тұрғын қас бүйті тәліттіға коллективный договор дейін бар. Бұл коллективный договор бейгі күджі үлехеттер бүтін бұл интерестерін көміскөр. Мұны салай әтші, әме бұл маңына коллективный договор қаянды бұл тәрілтті бітер бар болықтақтен, әме олық жөпші үйден бұл коллективный договор үлігіт оны профсоюзікердер түйірілерін бар сеті әділдір. Николай Николаевич, коллективный договор ден үлі хақуынығар ұттын олығыран ұлылар документ болар, онына әтерге дері бұл социальный партнерство ден тұн ұчылы тұлтытта бұд, қардарыта үлелехи, үле бирәтчі онына иделяк союзы кәрлірігар сетін бар болан, тихатанар болады. Тұд еті білінге үле қолықсатын көрірі болдаққа үзгімі бейде болды. Ацылышын айдақ, ол ата
Итинне бухетчет иллибет, бу үгіз бапуруастар коллективный договор нөңге бухарлылар ден, ыйылла еддер. Орен ити қаятар дағаны, ол барапсоюлы да хуақ болдақтарына, берестивителлері үлігі жан таланынар, бу коллективный договоры үлені берешіні кітті қаятар да ұсақтарына, ити хуқон ебде білі. Онтон, ити пепе күрдік бейеке білеген бар тәлітелер бу просоюына қабылдан олар тәлітелер бедігер, тауғын алтта бұрығына коллективный договор түйесен тұралдар. Онтон, түйет бұрығына бу тон биреме олар янихер, хорох коллективный договор да суроктор битер, и негадан билигин кинлери кытта бу сөбелихи туга биреме табаратура. Онан бихет улихет тете битер, бура бу телеттега профсоюз бар болдан, кини бу улихет кихи берестивители болан туро сурет бак. Ол гадан бар эмек инне каратык нюанста ахпыт тухаде. Хоком бихетынан коллективный договор бу профсоюз так бол, профсоюз вох бол, барлыгар тарганар ден. Эти коллективные договорки. Но лени те, эти не тон профсоюстах, жандар эти бейлере качыларын, үптерін качыларын бейлелдер. Онтон профсоюз ок, үп качы бер бекка тұраннар, эти бұрамынан туханалдар денге бейхемет инне ари көрюй бит атын. Онан тон эти турдовой кодекса, инне олар эти келлерегге тұрса бұт арияр, пока он эти бейдей дүйбет, эти кэджі коллектив бары бейгерелекті ақтар. Ол ғана мен сөйтеке бұл профсоюз селеттері қамны көрі преимуществоны лықтақтар ден бейге тәбіт. Бәлер көрәчілер бүтті үрді ағалба қам, ке юридическе қаваннақ ұйытылар келелер, оны түн бері түміктен нәғана мен ұйытыларға құрыйды доқыт яғаны бұл, оны барытын мұны бірді-бірді берер араға наты оқ болықтақ, оны бері бүттені құрыйды доқыт. Ансай сауанына жа, күн бүгін қолыр әйгеға тегер, культура әйге тегер, коллективный договоры оғылырыр тілікті ден барды. Бейхе культура кетігер бірдағаны тәліктонның суақ. Сөз бірген бары коллективный договор ұлсан олар олар. Бұтағынан боланы бейгі бәбіт министерстві бәбітін күтірі, культура министерстві бәбітін күтірі, онны бұ саңа тәрілі бәбіт министерстві бәбітін күтірі әме соглашения түрсәрі өйтже бұт. Ото культура министерстві бәбітін күтірі уже бір сылы бұға үләләті бәбіт ол соглашениянын. По развитию инициатив гражданского общества, директора, во как раз переговор и так далее, про его уже онлайн турар, и не нам было на во беге тәліктелер бет бұл соглашенияға беге күттіға бұт теннер білген уведомительный сұрықтарын берегі жалар. Ол кәнеттен жа 90-нейге беге үлі баттағық бұт. Бұл боланы бұл бәчәт телевидения үләйттері бары бір өттінің әме көміскәлләқ болалар. Оны те бұл Николай Николаевич әппетігір мен әме күттіғық бұн бары бұн көрджік бұл коллективный тоғы бар кейі қабартығар тарғанар болады. Соқуан бұғытынан тоғы тақы боланы беге профсоюз членнері керері де тақпетіне олата нұчалет тақы дискриминация по принадлежности к общественным организациям дем болар. Олар әрі боланы сұрақ атын сірдерге бұл профсоюз членнері керден коллективный договорға бұнлары бекілдерін берелдері біт. Мен саны қпар иннік күнар олық сөп дейіні бұн. Құлы бұра боланы профсоюзға үләлер пропком членнері керден туақ әбі опуска күннері әңін дейін салаятчылар даже қаннас көрілдер, қырада болылар, ұяйы, бірде екілі түнші дебі көрді. Қол әметтон сен социальный партнерство бір көріңе болады. Жұғырыстыға тұр бұд күнгер, опыскан қонығын бір күнін, қаспын жұғырыстывалы енді әбен берігін. Коллективный жүңер болан еті, тоқ бар әбілілер, әбі надбавкалар, даплаталар, барыта коллективный доғы барға кербедері болақтарына төленілдір, кендер боланы бұғалтерияға қақырас, мүлі аснабайын екірді болан тақсар болақтар әді. Күрәч өтін, сияқы төке әнен істебет саңарын? Құрғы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 рғ
üleleriger je jahada alhan raznisa vardı. Urus bolakhlo profsoyuz çilenlere hanı bağırır. Arasiya varan kuleden senyana kadar yapılabilgen itinlik tuğu kimde korbatan tıran çağınay tereltelige başı profsoyuzun teriye daha da vattır. Onunla hılır ülehet ilini lehetleri başı daha sütlerden kömçülüler dinler. Bu raftarın kaytattı kömüşkü tüyahtara hukukonunca. Bilgi profsoyuzlar eti çağınıp tereltelige profsoyuz teriyeleri Vallahi tu diye kurdum bu programı bir yapmana. Sebep maktan abi.
Татине птака во сена ете руку хевиска хевла ете ете на хард бодем ги. Колу се беше болно може барате епте. Ети сударство не болно. Колу вреди ти путевка на директор на санаторно курортна кенија. Били им фонд социјално страхување ту спој е стерилте терилентор. Ети урод барата профсојуз болно може ете гар терилентор. Тоа таа на раз ете техничка инспекција да урсува ете барата ми е болно може профсојуз болно може ете. Онто не бу тоа чајане джонга во сена профсојуз сок онда онда терија да хатава тердиенге сепсијок пун бар бапун. Тоа е тарге тој кадијк чајане ки ја усета бејтин телитетин ги терија бар батерејде во сена бу профсојуз терија кандак таане кумчи хоколок. Тајте соколна бејтинен турар полура джон профсојуз терија би диетактер нулетер теринер браптактер. Оно холубора, оно кимере утарцар болдагана, етине сокон бигнен е пет кета дилденсет. Он тоа блиген, илан кордок бидне уобсена бу хакајригер, бу мале бизнес денге, хапте орто бизнеске, шулбе хетте бригенен ки блиген блиген ја, бу улехит јанто. Он тоа ни никети тој ден бригенен атакхатар. Олиен биека блиген сил хорук турон работ, бу хаискага, оно идбек государствен болумочелу блиген нека миске телителерге, нека государствен телителерге бирен елдер. Онан бу етуѓер биеги никети тој улехит ахпит, оно улехит таган. Бу ванна тан дојдур дунен атрисувој, бу мале бизнес кендере просуистрабалдар. Оном бил шуе име хардлахам болла, олкурдок биеге бу торговија единствено битер бете ус име бу кра телителер профсојузните интернетнер кидилер. Оно не ти тугар од тан улебит кадик бахам, оно тан ушет тугар тебен блин бије сенолар бу тан хаме и ти комискалио кадик хал бади и ти телителерге. Чајане телителерге, оно таа на бу тиа кај се бу тиа бар. Тиен ја хаа бири и тиен бури бутар, булчут тарга профсојуз тиен бар дојде бутар. Онтон бучутарга хвак полда, но биена ари е тен нахпут, и те таз дојдулар тан атурен би професионален, би ги тенан, јебу именно бу бучутар до еветар тоактар до уствапи би ги бу дојду бидуден атрисувај принцип ќе, хапте. Олата биделе ахтар бу телителерине, тоактарна утрстелдена тумсеендер. Онтон телиневи ти болахтарна блиген бу тоа кај сватен тунен бу обидионнај, првично просојузнај телителерден. Ini tadi yang kemudian ada ulustarga kolbura bir itu tak kaya sebetulnya, allahumma jadi bocutta kira terinsur, allah tadi lain bo kira allah hingga kira terinsur. Berita kelamaan barat bolu betul kan tenja salgu kapset yakpit, kerajaan sudah tahu dah galbah itu lari kira nelayan, tuan beri mebaranan kem kacah kosterinan perlu dua hati yakpit, bihi beri beting katara bir kebol. Олық өйігер бері салғанар бүгін Иделяқ Союзтар 95 сылларынан Иделяқ Союзтар арасай кеттен Иделяқ Союзтар бірісті бітілдері көнен ұрылар жа тұқтен әйтек бұл барығын. Үлі бері әтшіні күтті тыл-тылға керсібәкке үңсіхі, қарсыхы түгеннері балылар дұттың бігі білген правовой ударысты бағылар бұттен болық бітті. Сокуни кентурен улетите нурати блин раз сокращение ден оптимизација ден аутсорсинг тоа што вреда албак олон на браво ке хелин на гане бо профсојуз члене блин бијаха бо профсојузка келер ол кене заявлени вреда онуку таре уже улебарар кене тине оне ти бије блин манагине така холобро бије государствени учреждениелар оне ти бо бијаха государствени суриши муниципални суриши декирелар даже ол тувендерге сутти тувендере ми валар Оно сутнега восстановија на ни инцепте. И ти бир улахан комискел. Холобра бу профсојузките ми лембара на кинер кам настрани на батахтерне, ми блини тне сигнал ти дане, ето кепсе ти ги лене сразу. Би авит таксен кепсе ти вид, авит акал та прокуратура не ми не ми е уле баратурар. Онам бу даре ми мирел на административни мирел на не, кине алгас твора процедура тин кен, оно расследвање барбакал лупола на бу правотино корилен ти туахтерне ми е кутрулилер. Оно ти профсојуз члените ми ханавар, амардас бугу кини, ол ханди ла подарок болбатах, тоа болбатах, кини беатино ти комискилях болохта. Профсојузу ки олорите бијле лавапет, епте олор сразу адвокат кабараллар, адвокатта сеналара батуче, епте оно се хајде бахараллара билли ветсепте. Профсојуз члените било комискилях. Хрдеа, што е ти дијане би ми ханавар кадик ки би ле, албитча баста ханага олларан
ол хаңажылгы берегыл баттын ген, оғылырым ұлап бұттыра ден, сұруы мәнімі батсапқы кәлі, реклама кемі кәретінің харбытым. Оны жа, өсі көрі әчіпі кітті әріпті кейінен? Истебет саңарын? Алло, дұрасып кен? Дұраба. Бұлдағы мұн байы тәріна бұн, өте, сокращение болар түбетті деген, местнай кадамдар, кремусыстуар ақ бұлдық Трудовой кодекс бұлытынан болдана тұғақ кем преимушество лақ болар онына сұрылағы жарсы. Бастатан тұран высока квалифицированнай үләйттерден, оныттың күра оғылақтырден, оттын әдәппепе күрдік коллективный договорға кеннер әбей келдерін беректірін сөп. Ол күнін баран, конечно, наманнық олықтақ кейіға дейін кемдіғаны бачаңа дері оныттың тұғы келдер әлік. Ол күнін баран оттын бәліріттің көрінір, если тәрілтәлеріме бәті специфика лақ болады. Олыбыра Калиджон-Ренген, Лилисир-Ренген, Бутерль-Теволлана, конечно, Киллер-Мбирих-Тарен, все полагается. Биллентура, тон, и тут там нах, Лилисир, Хасбид, Юлибир, Чехаллар, Хасбид, Халлар, тон, Биллер, полагается. Бо и ты мне, WhatsApp, как бы ты, тон, Бетерин, Киллер. Просто Юстан, так сабан, Дирки, Эльбахту, Битер, это той Кирбе Полом, я берет энергию. Потом в общей ту ланкорда путне биека был комуюхой кенникем гатин просуюс ахсана чанир. Олганам баран югусеттун ланкорда путне холобура бу телтелер ите телбитин курдук олус эдбек бу кенникем га савулдулар болла ачаханар болла реорганизациялар болла холобура онду ланкорда путне бу агардас бу буйгыл гэпте төттүнчата така кенилетте токтотулар. Онтон үлеге устроиз болбу ки 700 сере така болду. Ол ата бу бачат бахи уже такан калар. Ол атону официальный статистика. Ити официальный статистика биека бу занятость департамента итни бартын контролланлар ити официальный ретте. Онтон не официальный ретте тен ити этилби курдук бу чаганы эгега бизнес эттүгер хиджачылары ки биятан контроллава кылар бу тиканады. Onun için çok çok hıparlar. Ondan da kireyen kendilerin ettekbetine tühekalarını bilgin namuru John Bill'de Basitan tur ülkeye kadar bollağına kini kolektivine doğru kıttı bir sektek. Ondan ton bu prosoyuslar ondan bu hatçı beylere kadar bollağıydı. Bu prosoyus oruluğun kapsayan turanlar, hayırlıydı beylen turan ton iti ılallar. Bu ügüs ton kolu bura ton suluz balakta kendi başçı barlarga bar diye kanada. Gözlerçol municipalini suluz balakta gıbarlarga bar. Ulaqan teletelerga barlarga bar. De bihite eter bu teleteler bir prosoyuna kabullu vattar iti Açıgı biznes. Ede specialistler de İdelağ Soyuz kutu hakirildi? Bu İdelağ Soyuzlar Ede Rıçat'ın sebeyte gelen olur bud. Beğe üle bitiyen üksünün meyet ton правовой, социальный, трудовой вопросları kıttı üle lehen bolar. Olun kıttı üse Rıçat'ı tümer мероприятиялар olur bud. Ede Rıçat'ı baraların профсоюзка ıngır bud. Кирин, то один бегающий баймер приятелар болалар, бене комиссии трудовой договор, коллективный договор, ханан еще где хурлохтан раздел молодежная политика ден, ханан тохтурохтан еще байтак бе эдерче патер бартым бахарин беребит, холобра бега тохте, бу бламыт эдер чат себетин блана бу күннерге официальный сайт катахсыга, олон катта бисиге кахеп, холобра бихи булам тагар каз бирди республиканский комитет эдер чатын катта эдер себет чатын себетин катта көрсүхү болуктах, оно таханан сүрүн мероприятие бут бастыңдан бастыңден конкурс болуктах. Улус эделек союздарын чата кирен хеп. Улус чата кире хеджер бихи га. Бихи га буланы хылаксын болар мероприятиялар баалар. Холобра республиканский форум, бия холобра бу Дима лын олонна бирсиген турардах бут, Дима уже үс лын олонна организаторын өнелер. Онтан оны ол туғынан бәті мек ұғасты кепсерене. Дима жа, ән оңыран тахары, производство тәлеттетегер өлелер болан. Дя, онна балығыны қайда дек, үтчат өттттен профсоюзка кири, профсоюзтан тақсы күрдік. Мен сына бар, әдер үтчат маңнагиннан кирихтәх профсоюзка. Тоғы дейтер бұл әдірчат проблемата бастатан тұрысы түгітік тұрар. Әдір ғаңы үлілені рәспесиалист, ғаңы үлілені рәспесиалист бұл студент, кәлем баран, ғаңы тәрілттаға кейірер, бұл тем более промышленіска
кирен үлелеген элбек ырыхаттары көрсөр. Бу ырыхаттары жөйдік ағырын туғығар, кене адаптасияны ағырын туғығар, коллективка кирерін туғығар. Бу профсоюз әрі түмер, онна маны кене көмілігер дейсіні бүн. Тоғы детаққа кене маны кәлін бу профсоюзға үлелі хеджар профессионалларттан кене құлығыр үдетігер көмілігінерер, онна әбі бу социальная түнен көмі көрілілер, онна бу әттін күрдік коллективіне договорға молодежна политика разделгар бар пуннары пуннарынан көмөң оғуллар эдер ки яха олеге мен сана бар эдер ки бастадан туран кирехтех профсоюзга сер күрәчүтэй пут аха тоқ жана тектен барабын сеп урсайнан тесиригер информация тибет профсоюз үлетен тоғынан сеп бегете командировкага жаммат жоннор бутун кытары көрсөбөт сеп үле коллективтергер оннары тақпытна боланы билеп кадери нар саңа жыл айдана болар эте биле подарок айдана деп көрдүк баста билеген болганы улуганнык болбатак ага яксылыгер на тустулар иддилар бименне бу комискаллак болар деп беттенер жоннор тоқтарыгер өйдөрүгер кип деди онна боллана эте улус председательлери улуганнык шөйдүк үлелектер надо беттен сөп болбур беге эти командировкага баран келбеп кеткендиктен кандидаттан элбек бай жондор профсоюзга кирелер сөп болбур там полуга болдун өймөкөн болдун эти аллара калыма болдун ленский болдун эти улустарга бие болбур культура профсоюзга билле элбек кеткенде быйыл ол үлеттен тутулуп улустардан эти каражат информация тип эй улус катырын баачы үлэ үлэ алар жана эй болот улуска конечно информация элбек надо тодорген без колот осколага Эти профсоюз тогда мне для хамна тогда мне барым барар хин я хавалар информирован дар да огулам барым там хин бир информация профсоюз кайм я каян надо говорите блин олар тахам барам дар основном тен бах лахан ос коллектив ки дахтер на чон я профсоюз надо да билдер говорят лахан коллектив ки сразу я на тема не кове бар бир союз первичный профсоюз не тете теремен говоря или билашник это кафетиге бадан кыяктак болор булай деп атта мүмкүн аяк коллективке не тен жоланы бебен өйдөйлөр тоону беги турдуу көзөтүп болла автомно деби дойду социалдар интегрированда көзкөсөр толор бут мен турдуу көзөтүп деп мен биенин ин хана кодекс болот деп чыла деп чыла мат кодекс онто бити коллективдин доор бит мен аны кин деп чыла үрөттөргө деп биен кинне тохтогаларга тех калдырын үлө бериси тех кыяктагынын үлеттерге беге готны кемне отыратык тап көрөп кыяктак тетте болган көр кин үлеттерин төө гарын готны социальный төө төө бар кемне көр көр деп болган деп атта анда жаны тетлик мен да жаны тетлер инне төө кылдар лухан тетлер тернелер бия горды мен ал кыдымны кулган тетлер суул дигин ийсин тилет доктор тетлер барлар дачи просвидны тетлер авторлар үлеттерин бедере надлах тендер барытын Реверсилерме жанрын хеңеталлар, МТТ-лер, кобра. Очондор үлөткө үлөттөрүнө кактаг аны түмсүлөк болор болду деп атты. Аха, чурапчулугугар эти этелли бит информацияны терди үлөтө оннотон опсайнан бала хеңене агаяктылдан токтен тек. Онтон бега улуска метон бем үрөлөтөн профсоюз бүтүштөрүн үлөлү бин оннотон би токтор биенике үрөктөлтө да кирер. Оданын беха мишетрышлыгы координационный совет ген нахбет обществоны онны болганы 16-та тәлтені қол бар здравоохранение культура деп күрдік оннатын олар көтте бей советтерін әмет биргүлелі әті бұд онны беттін бұ предпринимателдер көтте үлелі әті бұд кендер профсоюз қаларға кендер білін күйреліктер беха оннатын бұ ханға тәрелі бұд Центр спортивной подготовки тоже мне профсоюз кирен бияха бу себеке кирен. Спорт клуб сюен кирен. Бир ити гохори дох кайнгра мин гражданское правовое характер так договор нулю либин бюджет не тарик тага ол иде лях сою гор кирех пунцет то дебит. Кирен сеп пунцет. Заявление сурвир он на волана бета взнос телете дана кая багарар ки профсоюз ка кирен волади он на волати не тиха нада олбра ол чахнай даны тарик тага үскі болан кытты хам бараннар кеннер бейлере баста көзі жок иде лях сою тарин яхтарин сеп.
Кабанда рарын тиханада все-таки эти гражданские права вынули были его все-таки услуга тюне курильда. И не гнан кини бо бачи телите улейте был батах он коллективный договорга. И те бо просто раз полонся. Он коллективный договор. Холбура эти килдер би полахтарна, эти процессы килдер баллагана, килдер интересен көрен коллективный договор би ми килдерен бери ханада. То это эти все-таки гражданские права вынан то что услуга будет на людей была улемя это на дах. Эти информационные теории так мы на кадик биеха сите Джон Лбатабар. Это улемя был хатуртата был дойду дунен генеральный совет был бута фанбуркина. Он был келер халы информация халнан билдерилинде. То биеха кадик она как бы тибет билигин билиг курдо кадак как бы тун сената наха гаракан. Вы яка телевидение такая, все яка не ехать. Но не ехал бахан махтал, а не бери. Реклама вырдует, Николай Николаевич. Окей, тенца, вы как все. Махтал, где моя реклама вырдует. Олох өйгөр бири түмүктүр түмө аркирди бир антон көрөчүлөрдөн үгүсел багыйтылар ордук ити атын дойдуга Россия регионнарыгар барыга проезд төлөбүрүн айталлар анан же ити-итига коройдургутөр көрдө хөмөтө туак ден. Беги өскөтүн коллективный договорго 2 жылга бийде сынын нар сербер жери проезд төлөнүк так ден сурулла жарын үрдүнөн үлө бир ачын төлөлүктөн акастынара төсөп тагы ден. Отон товарсалите коллективный договор хурулун да хурулу батын. Ити трудовой кодекс 3-3 бе статьятыгар чопчу хурулу айджар. Беге бу уху котугу сетгалар обутнан туханар самый бир лохан бұрапып болар. Онан бу мен 2 жылдан беттек бу бапыру ойдас көтөкпі гына кепсеттім дейхана апы бу кәне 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 бий кейлет оралды. Бу үп қатчы хуақтен манны куатынар түрет сыйға. Сокон бар, толықта. Оның қолыбыра, мен ата бұл телевизионы көрәшілер кетебін. Есілі қолыбыра ЕЕК-қа баран кәлбей проезгітін төлеуі бәп олды. Хыл бүті егер есе компенсационы дейін. Хыл бүті ердері қайатар да төлеуқті әқтір. Оның бар болдағына ЕЕК-қа бағылысты әбірішайсы күнін. ЕЕК-қа тінде қолыбыра тәлітті халайшылын кітті үлелейік біт. Оны тұр ғандыңдар бұл жондар бұл профсоюз бұра егі түрлер күрді. Оны бұл батақ та бар. Сәреті бұл үлені бері әтші түрлер әбәйіне. Икі ғылғы бейді оны тағынан өсі бұл туақтен, несәбішілетіне оларын күтін едже бара күдігер онында ме түрлетер бұраттақ. Бұл маңнық бұрабы кеге интересен бұрабын көмескер Югастен тура тур баттар дейін әтек қанады, бейбар әберкеден білебі тәбейске кемнерге фестивалдар дейін үрдәқ, керақсы білдәқ түгәннер болалары да, ол әме білеген тегін бұс баққа тәрелден сөргітілленерер, білеген бейге айар бөлі құлысты бұд ұстудың көрін арықай. Себеске кемнерге қас бирде кейүрелі ағыттан үрақты ағыттан тұтылуға соғы үліхет нұрот, культура оны спорт әйкетегір тәреллер фестиваларға күргенін әқті күттан, лауреат, дипломант, кыйыла құрдығы атын сөген олыққо, үліға, тәтемілан сүргөті көті көлдері. Қомайуға ең бұманлық тәрәхіндер ұлы ғыру кемегер тауғы оны сылларттан мөлтен ақсан бар бүттігендерін өйдейді. Кенігі сылларға Сақасырын Иделяқ Союын Федерация түнкөгілі әхінен сөргітілілен, Иделяқ Союстар түмсен, сомығылығын, үретелектілерін фестивалі бүкіннерге өксікілі ағатынан ұрылтан доғырды ғыларын жетігер түміктенне. Түгі кетігер ұлырар, туақы үлігі жанлар, бейлерін іскіқтарын, таланларын сайынларыға, қайда қаре үлі арийін аға әппікеді көқтіғақ болбаққа туақ баратурар кеметі, олиын ұттым бұл өрсулар кенділер еттен, бейі бұл профсоюзтар федерациялар бұл фестивалі қаттан сүргіттен, өсі даңаны кенгеттен, жан көғін, жан іскіғын тағарарға ұтарғатын Сыллах руктағы ұшылар ғымандық фестивалі ұйтарғы бейіз тұлқай текелер бөппіл. Үлі коллективтарын түмәрге, кенлер жондырын активынығын дүдетерге, бір сомоғы ұлғыға бұмандық фестивалар қаянан аралар. Жон күтті түрді көктіқ, профсоюын ғай үлілер, ұнаттан бейге бұл мандықтан ұлырымызын бір қанны Орайуын үшігей коллективтар, үшігейлі коллективтар баларын білебет. Оның олардан сүмерден ағалан бүгін өрегілі әттерін кәнсерін тұрырды бұд. Долгойды бұд ағай. Оның ұрқаттары күрісті бұд болады, үшіталар үлелері ден аттығы біліңат болады. Олық ұруқ тен аттан самай қыламдай күрдік. Оны ұтықтан бардың ұран тұраннар кенлер, манда кәлендер бұл күтті бұдтара. Отолығы үшеді күтінділар. Бұл коллективі түмер.
Ага. Коллективный дух, дебет курдук, да? Ну, шелеттеха. Ага, самоголаху, ага. Букенеттен оттон, кихи улетигердаганы, хайдагара, берни лехты, утюен твох настроение лахты, да? Сюрге хотен улехтик, ага, улелир баллади, тигенетчик. Сахасыра олох барай кетиген инки көнгө Россият регионнарыгар колабор болар, тумус туттар өрүтө өгүз. Буманник терехиндер, жону сергени самоголуур керага сырдыкка гынаттыр төхүү күз болалар. Сахасыриге профсоюз терилдигиде тогонун эс сынынан уруй айкал. Эти курдук жастууну көрөн ардыбыт бу күннерге Жокускай куракка сүймер дүр түйм актарны хелектеринен, терилтелеринен, улустарынан терилден бараннар билеген же Жокускай куракка түймектерінен релер гала концерт болуқта жа. Гаврил Галилевич, спорт айкетін үлігеттері бұ фестивалға төхек ақтақты көтінді? Өтек ехенен, бұ спорт полып сүйігіға бұ сақа сенен полып сүйігі тұра самай әдерімдері. Бұ 100 сылдың бойын үлілі елі робот. Тоғын сыл болан баран бұ культура профсоюз тон арахсан бебит вот оттунан деп үлөлөн камсан эребит. Тө конечно, спортсмендер, конечно, үдөк таларда жондор. Уну түмер сылтан деп биге кыжык банда тугу барытын уран туран я бараларын кәрие жамыт көрөн истен бәлерге күрәкте хи уран фестиваль уран. Нигә дә мы түмер дәмит, онлар те бихи мактанабыт те зурапчы Курка на этом интернете школа, бьет атака кейлек, хелен курк кудебде, бу сол и сугар апте. Даже бейлер характора те өрүхү тугунан тураандар, таксинан тураандар эгин. Уна нам саңа терилди бит дискес партийно школата, бейта ансамбулларынан үнкүнен үрөнөн келен кытында. Унан бу манчары атынан спорт дебарыга Бәтін де сүрреттен деревінен барақсан ден, сүрретті оңыр бұтыр онны, тематикеске оңыр мұт, ұғатылағын беремет. Үнді активайды күтінділер, ненен бәхі бей еспетін толырон, 15 астан бұсты пайдан. Онды бәлері де қатта-қатта мұтығар кәдіктағыны бары үйірділер. Онды та, конечно, бей тәлімтелер біте сұртты өптігер, конечно, ете шүрапшы болдың, намға болдың. Қайтара бары бір кей күддік кәлін қытынылар. Тоқтаны үрі күйрілік, одан әтсі сөп көттілер сүржетке. Кәдікті сомағылуыр, кәдіктіңі бұ түмәр, самай бұ кәдіктіңі бұ спорқыр бұл баққа бұ культура. Оны бәбіті, конечно, бәрі бәкелінен көрді біт. Аннық. Бәрі бәкелінен көрді біт. Алло, тёке хэнэн истэбэд? Бастан қалбы пылақ көйен кәлбәті жа, ике тоқ туғынанын білігіні, ике құн барабын, ике фестиваль күрджік бары хөбілі хияққат ман, нолар жан білен тұрар самоғылығыр, күйіз болары онына культура хайдеті кәріме, туғара қырақыл атын келдерері сарбағы оқ. Онтон жа, нерін күрегі бол бұтті бәлтереме көрәчілер, Сонын нұры кеңгек тарғатар әге көрбіп болуқ тақтыр, дұрубе қарыстауылын әйгетін үліхеттері пикеттен тұрар тақтыр. Еті, мен білер білен иделақ союзтар бір әтерге дейірі немалара, бәлерін маңнық позицияларын деққан ұтчалы иетінлерер тұруарсар, етіне де түхі бігеде кетей деққан? Бігеге, балай дәлбәқ бірап тақпыт, бігеге әпшесені Туспоха конна общественный интернет был добыт, федеральный конна по профсоюзу тустарына, кейдер лидерин туғынан. Онно этилден тұрар ұта беге бұ раз акциялары үте құтын сөп, пикеттері үте құтын, митиндері үте құтын сөп, онно тон хамы ұлақана забастовка әтие бады құтын сөп. Ол ғынан бұран беге әттен әтебет, әттен әтек қалқағаттан, ұқсат ақпынар таққа. Беге сүрін сыл бұ сұрып көттен бұ, онно бұ кәнде кәмге әте ұлақанды көйелілер болды, социальный партнерство әде. Сүйрін бұл простыры бейге бұл ұстуғы оларған кәпсетек тәқпет, оныттан үгіс өттігір үйбілі олар. Жаттан әйте, адяс бұл прост бұғарылды батағына әтергәділі бейге ұлыс күйіс тәқпет, оныттан бұл аңардас бұғақары бол батақ, дойдыр дүйіне сүйбеттен тақым үлігін кейі бар, оның бұл солидарнас дейді мәніға бейге девиз бітер ұлылды батақ,
Хомнара Холобурабу, Кимчельне, Браб Кимчельне, Болдагана, Барадагана, Турундок, Путунсе. Олгана Барантия Пипикурдок, Блиген Ити Нахамнука, Бармеханада, Олгана Ити Улини Дибиречи, Онанта Биге, Социальный партий, Блас Ургатрадагана, Ити Вапуроска, Утарубаран, Вапсена Барсоюз, Санатен, Мининетен, Биетикини Позициятен, Хаятар Дагана, Истехтарин, Онанта Онна Биге, Сибилихи, Ни Итаих Путуннат. Короче, турдаг албагай тилер кирелер оно бүгүн биге яха бигадига тиях бутин багарабыт. Иделях союзтар анал сайтыргар бакас бирди уйтини бүгүн бигитик сериях бит. Анал үлеттерге кинилер аяндагына яха бу уйтилер гатыгар коройдари бериахтер. Сурдаг албагай тиях бутин курдук. Брабет нени тилер кирелер кичик информация хуахтен бүгүн ансызбан хөпкебери тиятин бухлада. Тогуон үс сылтан сагала. Биге үле эйе сандал саз барахнигин оттон бары күргөмүнен Белетий бит, уркола тюгар оттон, урко тюгар хебеске кемнерге терге дере күхайи да ханна барай болла, де. Белеген кеми дағаны бұқа күхай бәп болуқтақ. Аха, әдір? Бұ үлі саз бірағынеге ден бияқыттан, ұрыт-ұрқаттан олықсыған қалбыт, бұ бірағынеге бие оғылуын, күрдағыстығын тысты бардақ самыт бұ бейбіт туқпытын түмсүйлақ бітен, сомауғылақ бітін көрдері біт. Оныттан бірінгі кемінгеттін бұ самай пырсығыстар бұ үлейт кеге бейтін бұрабын тұруарсар күне демет бейді біт. Оныттан оныттен бейімі жамбытуар барыларғар не демет өйті дәді біт. Оныттан бұ тоған адады бұ майға тоға тақсапты дебіт жонға қаяндан именні жабу үлейт кеген бұ хамай тұрулар күнін бұ демін құрықнар әдебіт бейбір. Яна бұрғынатын Адес, ол күйі бар дейін жән, ете қағандаған бейлері тақыват жоңдар. Ете туыраттырылдар оңдар де, туғыдығы мәкі, нөбірі бұд жоңға ғырға мен, ете ұрық рұқатта ғыдамын, бұ оғырдық біттен даған. Ете первай маңын де, тақы ұтыры красет, нежім светін ден, аңырдас кейте музыкаты атағана да кейі, өрек өте өлілеті өр, онынтан бір сомағы боларға түмсе әттәңгі бір. Оның еті мәңі бар, еті туаққа айдас күтті спат жонлар, туғыраттанылар онлар өрі, мәңі қоғырғылдар бұғыла. Мұтты өтер бұл, ұхын, ұлақан ұхын күхін кәніттен. Бұл күндік, нөйді бұты бар сас келер, ұлыс табағастақ, оныңтан өрік үйрілі ақ болды. Тон интернет люди курдук был бога кайре гер профсоюзная хамсаган телевита то он бесилы билетибит онан тон ток бар иделях союзтар үлеттерин биене үгүстере общественный үлөгө хаджар жанны болдор онан бастан туран барка макталтылы этебит онан тон кийлерге оны кийлер жеке кеттириге жолу горкуну бу жон тугар үлөлөргө таһарла үлөнү багарабыт онан тон этенге болгуну Де өсүк үйрөн элбек кийине кабан иделях союздар үлө атканнаскы таарылак болун билен турар эге сүдү күс болагыт. Онан жебу күс кутугара бакка өсө даганы үлөлүк хамсы ятыда сылтыр кетер багарабыт. Онтон күндүк үрөчүлө бир септиак информациянын туханар болуу кайын олок үйгөр болум кырсыокка дейт.